Avec la pensée de David, parce qu'il faut qu'il y ait des générations de David. Amen. Jeune, comme ça, une génération de David. Donc, il l'église. Amen. L'église a un combat multiple, il faut qu'il y ait des gens comme des David. Donc c'est pourquoi nous voulons former des jeunes gens, de mamans et de papas qui ont l'esprit des jeunes. Das heißt, die Mütter und die Eltern, die Väter, die diesen Geist pour se lever et combattre pour lui. Damit sie aufstehen können und dann auch für die Gemeinde kämpfen. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Bien-aimé, tu l'as vu sur la tombée de Goliath. Wir sprachen über diesen Niederlage von Goliath. Et dans la tombée de Goliath, nous avons dit comment, pourquoi Dieu a choisi David. Pour le Nizaba, pour David, warum hat denn Gott David ausgewählt? Pour David, c'est d'abord Nzaba monaki David. Dieser Auswahl von David war, dass Gott vorher gesehen hatte, was. Donc, das heißt, wenn Gott etwas gesehen hat, dann wirst du sehen, dass Gutes widerfahren kann, was die Menschen denken. Pourquoi David? Parce que Dieu avait dit David. Warum wurde David ausgewählt? Denn Gott sah ihn vorher. Et ce qui est encore bizarre, c'est dans une famille de 8 garçons. Und das Unglaubliche war, dass zwei in einer Familie mit es waren 8, aber man hat nur ihn gesehen. Ce qui est encore compliqué, David n'était pas à la maison quand le prophète est venu poindre celui qui devait devenir roi. Und das Unglaubliche war auch noch, dass David gar nicht zu Hause war, als man ihn gesucht hatte, um zu salben. Absence na yo et ça la teke nzamba sala. Absence na yo quelque part, et ça n'est pas moleza, et ça la teke nzamba sala le bula mwana te. Das heißt, deine Abwesenheit kann nicht dafür sorgen, dass Gott nicht irgendwas will. Il will. était loin, en train de paître les brebis, musika. Er war ganz weit weg, dort wo er seine Schafe, die Herde gefüttert hatte. Mais comme le Seigneur lui a déjà vu de loin, aber da Gott ihn natürlich von weitem schon sah, malgré la distance qui lui séparait avec le prophète, auch wenn diese Entfernung zwischen ihm und dem Propheten sehr groß war, c'était seulement lui qui était choisi. Wurde trotzdem nur er ausgewählt. Et ça quand il y a le bien aimé dans le Seigneur, Dieu est Dieu. Die dritte Sache, Gott bleibt nur Gott. Ada solo ya zamba. Das heißt auch, wenn es Yega babonaki Geruch. Ada solo bantaba. Na bobola bantaba baza solo. Auch wenn die Tiere, wenn du Tiere pflegst und hast, die stinken immer. Malgré ces odeurs là. Auch durch diese Gerüche. Mais c'est lui qui a été choisi. Wurde trotzdem er ausgewählt. Les odeurs peuvent être des problèmes qui t'accompagnent, des difficultés qui t'accompagnent. Dieu ne voit pas tes problèmes ni tes difficultés pour te faire du bien. Gott sieht nicht deine Probleme und Schwierigkeiten, um dir Gutes zu wiederholen. Quand il te regarde, il te fait du bien. Das heißt, wenn er dich anguckt, dann wird er gut. Das ist eine große Menge und sagte, wir müssen essen. Alors, après avoir été regardé par le Seigneur, il a été loin. Das heißt, nachdem Gott ihn gesehen hat, hat er ihn gesalbt. C'est pourquoi le prophète Samuel a tout fait un. Deswegen sollte dann Samuel zu Davids Haus gehen. Das heißt, diese zwei Dinge haben dafür gesorgt, dass die Wahl an David und da wurde David ausgewählt. Als er ausgewählt wurde, hat sich seine Art und Weise zu sprechen verändert. Die Art und Weise zu sehen hat sich auch verändert. Il a commencé à parler des choses. Er hat angefangen, Sachen zu sprechen. Er hat changé. Ausgesprochen. Tu vas Gott dafür, dass deine Art und Weise zu nous avons terminé en disant ceci. Pour faire tomber Goliath, il faut avoir des armes. Pour avoir ça, Goliath, il faut avoir la Bible. Wir haben letzte Woche erfahren, um den Goliath zu besiegen, brauchst du Waffen. Si tu ne sais pas combattre, tu ne sauras pas. Das heißt, wenn du nicht weißt, wie du zu kämpfen hast, wenn du keine Waffen hast und auch nicht kämpfen kannst,
dann geht sich. Et vous n'êtes pas bosso, il faut avoir la ceinture de la vérité. Wir hatten gelernt, dass man zu kämpfen den Gürtel Le der Wahrheit un braucht. enfant de Dieu doit avoir la vérité en lui. Das heißt, ein Kind Gottes muss diese Quand il Wahrheit parle, il haben. sentait la vérité de la parole. Wenn er spricht, spürt man Mais diese quand tu Wahrheit. as fois là, ta vérité comme ceinture, et dans un loba, au sentir, solo et loba, Zakatinaï. Au zamé, Zakatinaï. Muss, wenn er spricht, sozusagen den Gürtel anziehen, wo die Wahrheit rausspricht. Alléluia. Il faut porter la cuirasse de la justice. Man braucht auch den Panzer der Gerechtigkeit, den man anziehen soll. Damit es dein Herz beschützen kann, damit nichts passiert, solltest du diesen Panzer haben. Il faut porter les chaussures qui donnent le sel de l'évangile de paix. Du solltest die Schuhe anziehen, die dich beschützen sollen, wenn du läufst. Donc, ça va toi là, à ta base, par le la banque de décoration de Dieu, ça va quand même ça. Das heißt, On auch va les battre, on va les battre. Parce qu'il y a des chaussures qui donnent le sel de da l'évangile wird de nichts paix. passieren. Du hast die Schuhe, die dich beschützen sollen. Während du Donc, läufst. attends, comment vous voyez ce qu'on va faire maintenant? Il le va aller et puis c'est qui vient. Ah, ma collègue sur ma case. À autant poli. Das heißt, wenn du À auch aucune dir église. wehtun sollst, Aucune intercession. bitte nicht Aucune répétition. wenn du das Donc, les chaussures qui donnent le sel de l'évangile. Alléluia. Quelqu'un qui doit combattre le doit avoir son bouclier. Bouclier, c'est comme une disquette là, ça peut te protéger. Quand tu fais ça, ça te protège jusque là. Quand tu montes, ça te protège comme ça. Donc, ça protège tout son. Une zone de l'homme bimbadon. Le corps est protégé par ce bouclier. Das heißt, ein Kämpfer braucht auch noch ein Schild, das ist rund und sorgt dafür, dass du für jegliche Angriffe geschützt bist. Et la Bible nous dit ceci, ce bouclier c'est la foi chrétienne. Und in der Bibel steht, dass dieser Schild dein Glaube ist. Et c'est là où nous allons répondre cet après-midi. Und diesen Nachmittag werden wir das wieder sozusagen auffrischen. Et c'est quand même mais l'arme, Yasuka, deux armes. Und die letzte Waffe, die man haben muss, La Bible dit c'était le paix de l'esprit. das war dieses Schwert des Geistes. Banga na Nzambe. Il y a un ami nous parler. Das ist Somo sa koto na mokata yo. Das heißt, Somo sa koto na mokata yo. kann man nicht trotzdem treffen. Ah, yoga. Nzambe na songe na moko tsokoy. Alléluia. Or, le paix de l'esprit à double tranchant. Je peux couper à gauche, je peux couper à droite. Comme c'est l'épée, c'est pointu, je peux aussi avancer. Et vous allez voir, tu es là, Simon. Das heißt, es kann nicht passieren, dass es wieder nach hinten kehrt. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Lorsqu'on est équipé de toutes ces armes, on peut faire tomber Goliath. Das heißt, wenn wir diese ganzen Waffen haben, können wir diesen Goliath auch niederschlagen. C'est là où nous sommes arrêtés le dimanche passé. Da haben wir letzte Woche beendet. Et cet après-midi, nous allons décortiquer la foi qui était en David. Und heute werden wir dann über diesen Glauben sprechen, dass in David drin war. Wenn Gott dich sieht und dich auch gesalbt hat, il faut quelque chose, c'est ça la différence. dann muss sich irgendetwas verändern in dir. Alléluia. Quand le Seigneur te regarde, Wenn Gott dich sieht il y a une d'onction, und dich auch salbt, il y a quelque chose qui doit faire la différence. dann wird es irgendetwas geben, was diesen Unterschied macht. Alléluia. Amen. La foi est très, très, très importante dans la vie chrétienne. Der Glaube ist wirklich sehr wichtig im Leben eines Christen. C'est pourquoi Hébreux 11 dit c'est ça la foi. Personne ne peut être agréable à Dieu. Ceux qui vont lui messager au CV sans d'amitié. Das heißt, wenn der Glaube nicht in dir ist, kannst du Gott nicht gefallen. Alléluia. Comme je prêche, si je n'ai pas la foi, je ne peux pas plaire à Dieu. Das heißt, so wie ich hier predige, wenn ich nicht mal den Glauben an Gott habe, dann wird es Gott gar nicht gefallen. Et c'est pourquoi je suis en train d'encourager quelqu'un cet après-midi. Deswegen will ich irgendjemanden hier heute aufmuntern. An diesem Nachmittag will ich jemanden aufmuntern. Hat diesen Glauben an Gott. Ah, il faut avoir la foi en Dieu. Glaube an Gott. Pourquoi? Pour plaire à ce Dieu. Alléluia. Quand on a la foi, on doit plaire à Dieu. On sait que sans armée. Wenn du in diesem Glauben bist, dann wirst du auch den Herrn gefallen. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Amen. Et la Bible dit ceci. Les apôtres priaient pour ça.
dans Luc 17, la Bible dit que les apôtres priaient pour que le Seigneur puisse leur augmenter la foi. Die Jünger, die haben immer für diese eine Sache gebetet. Kapitel 7, Vers 3, oder 4 oder 5. Les apôtres priaient que le Seigneur puisse leur augmenter la foi. Da sieht man, dass die Apostel beten, damit der Herr die Möglichkeit Das heißt, wenn der Glaube erhöht wird, c'est que mon âme est pas Gefallen an dir hat, dann wird doch seine Freude immer größer. C'est pourquoi les apôtres priaient que leur foi puisse augmenter, afin qu'ils puissent continuer à plaire à Dieu. Deswegen haben die Apostel gebetet dafür, dass ihr Glaube Or, erhöht notre wird. retour, Dieu aussi va nous récompenser. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés, nous sommes dans 1 Samuel chapitre 17, tous les chapitres. Wir sind in Samuel Kapitel 17. C'est là où nous étions le dimanche passé. Letzte Woche waren wir auch dort Et stehen. nous rentrons encore dans 1 Samuel chapitre 17. Und wir werden wieder im 1. Samuel Kapitel 17. Nous sommes ici dans 1 Samuel chapitre 17. Wir sind jetzt wieder im Et 1. c'est Samuel. là, Bidumba et Goliath, là, David et Das Israël. war an der Stelle, wo dieser Kampf zwischen Goliath und David war. Mais les six gars, nous sommes comme ça là. Et tu n'as vu ça, et là, na foi, oh, Isaac, na David. Und unsere Lehre wird dort sein, wo wir über den Glauben David sprechen. David a dit la foi, il y a Goliath, où il est géant. Der David hatte seinen starken Glauben vor jemanden, den Goliath, der sehr groß war. Bien aimé, David avait la foi devant Goliath qui était géant, qui était costaud. David hatte einen starken Glauben vor diesem Mann, der größer und breiter gebaut war als dieser C'est David. pourquoi, deux dimanches passés, nous avons parlé de Goliath moderne. Parce que nous ne verrons plus de Goliath de 3 mètres et demi. Das heißt, wir sprechen nicht über diesen Goliath, der 3,5 Meter groß war, Toi, est-ce qu'on a pas sondern Goliath, il y a tant de il y a biso, il y a tant de über die Goliaths, die jetzt modern tokosongela wana te maintenant nayebisa mutu moko ke mutu nyonso ayaka ti losika Jeder, der hier ist, okozala na géant moko atelemeli yo es kann sein, dass ein Gigant vor dir steht. eza ni kobanga, Das kann die Angst sein, eza ni maladie, das kann auch die Krankheit sein, eza ni l'insécurité, das kann auch diese Unsicherheit ou sein. encore manque d'orientation, manque de vision. Oder wenn man nicht diese Vision hat, irgendwie eine weite Sicht zu haben. Ou encore des problèmes dans vos relations, Oder auch natürlich Probleme bei der Beziehung mit anderen Menschen in des der problèmes au milieu du Gemeinschaft. travail. Irgendwie Probleme auf der Arbeit. Bien aimé, les problèmes dans la famille sont des Goliaths, sont des géants. Oder Probleme in der Familie. Dieser Goliath, das sind wirklich Riesen. Alléluia. Il y a de cela, quand Goliath, tellement parce que nous avons dit le dimanche, 2 dimanches passés, Goliath, son objectif, c'est d'humilier. Wir haben erkannt, dass die Aufgabe von Goliath ist, dich zu erniedrigen. Quand il se présente devant toi, c'est pour t'humilier. Das heißt, wenn er vor dir steht, versucht er dich erstmal zu erniedrigen. Alléluia. Et nous avons dit que Goliath, il est arrogant. Aloba, il est très arrogant. Il parle tellement. Und wir haben gesehen, der ist sehr arrogant und er spricht sehr viel. Et il a des arguments très solides. Alama. Und er hat wirklich das Wort in sich. Alléluia. Et c'est pourquoi vous verrez tout ça comme un manque de confiance dans Yémoko. As la confiance n'a été. Und dadurch, dass er natürlich das Wort hat, kann es dazu kommen, dass die Menschen C'est un Goliath Vertrauen in sich qui est selbst haben. devant toi. Das ist derjenige, der auch vor dir stehen kann. Et surtout comme on est en Allemagne, on peut subir des pressions sur le plan administratif, sur le plan social. Il y a des pressions terribles. Das heißt, auch in Deutschland kannst du sehr viel Druck haben, überall in sozialen Verhältnissen und in anderen Dingen. Moi, depuis que je suis là, j'ai déjà tout un tas de lettres. Seitdem ich hier bin, habe ich schon sehr viele Briefe. Dans une table à lettres. Qui peut dire Amen. Les pressions sociales aussi, c'est un Goliath. Das ist der Druck, der sozial ist halt auch sehr groß. Mais le souci de Dieu, c'est pas que le Goliath peut rester longtemps devant. Social nous a fait des Goliath wana aumela, atele baneni bosona yo, abana kochola yo, abana kosakanela yo. Gott will nicht, dass dieser Goliath ständig bei dir ist und dich fertig macht. C'est pas ça le souci de Dieu. Das ist nicht das, was Gott will. Deutéronome chapitre 28, verset 16. In Deuteronom
28, Vers 13. Deutéronome chapitre Das ist der 28. 5. Moses. Le souci de Dieu que nous ayons la victoire devant Goliath. Souci en Zambé a été tout long à Goliath. Gott will, dass wir diesen Goliath besiegen. Il y a un souci dans Zambé. Das ist das, was Gott will. Deutéronome chapitre 28, verset 13. 5. Mose, Kapitel 28. La Bible dit ceci, nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas. Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel, ton Dieu, que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu les observeras et tu le mettras en pratique. Parole du Seigneur. Amen. 5. Mose, Kapitel 28, Vers 13. Ich lese namens Christus. Der Herr wird euch zum Ersten unter den Völkern machen. Ihr werdet unaufhaltsam immer weiter aufsteigen. Ihr müsst nun die Gebote des Herrn, eures Gottes, befolgen und auf die ich euch heute verpflichtet habe. Amen. Amen. Gott sagt, dass du der Kopf sein wirst und nicht der Schwanz. Du wirst immer oben stehen und niemals unten. Aber wann? Erst wenn du Gottes Gebote befolgst. Wenn du auf das hörst, was Gott dir jetzt gerade sagt. Wenn du genau das tust, was Gott dir sagt. Wenn du das tust, dann wirst du immer vorne stehen und nicht dann wirst du auch immer oben stehen und nicht unten. Das bedeutet, kein Riese wird der kann dich nicht zu lächerlich führen lassen oder dich irgendwie erniedrigen. Non. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais pourquoi beaucoup au milieu de nous, et quand il a dit ça, Christ est belé. Aber wie kann es sein, dass inmitten von uns viele Christen trotzdem immer Niederschläge erleiden müssen vor diesem Goliath? Alors que David, Gott gab David den Sieg, den David, der jung war. Alléluia. Nous avons vu que parce que Nzamba monaki, und wir sagten, da Gott ihn sah, parce que Nzamba pakolaki. Da Gott ihn gesalbt hatte, wenn Gott dich sieht und dich salbt, und du dann auch ein Christ bist, wie wird dann deine Art und Weise sein, zu leben? Goliath de 3 mètres, nous ne le verrons plus jamais. Mais aujourd'hui, 3 Meter großen Goliath, den wirst du niemals sehen. Il est devenu un esprit. Denn er ist jetzt ein Geist geworden. Qui peut entrer dans la vie de quelqu'un. Er kann im Leben eines Menschen eintreten. Et qui se lève contre ta personne. Und er hebt sich dann gegen die Person. Contre ta famille. Er kann sich gegen deine Familie erheben. Contre ta destinée. Oder auch gegen dein Schicksal, deine Zukunft. Et comme si on peut banga banga. Es kann dazu führen, dass du anfängst, Angst zu haben. Dass du merkst, du hast einfach keine Sicherheit mehr. Du merkst, dass du irgendwie kein Wissen mehr hast, dass du nicht mehr weißt, was du zu tun hast. Du fühlst, als würden deine Probleme dich verfolgen, nach Hause oder so. Das heißt, du hast nicht mehr ein Vertrauen. Du hast kein Vertrauen mehr auf dich selbst. Das heißt, viele von uns allein Niederschläge gegen Goliath. Aber das ist nicht Gottes Wille. Das will Gott nicht. Bien-aimé, dans la foi de David, surtout celle lecture bien dans la foi de David, et l'homme voit les bossos de David, David a accepté d'être entraîné par Dieu. Das erste, was wir verstanden haben, David a mis très bien, c'est ça, a mis dans l'exemple entraîné. David hatte diesen Willen, dass Gott ihn trainiert, ihn vorbereitet. C'est pourquoi il pouvait dire au roi, j'ai tué le lion et l'ours. Deswegen sagt er auch zum König,
Ich habe aber den Löwen getötet und Ouais, den Bären. c'était des moments d'entraînement pour faire tomber Goliath un jour. Diese Ereignisse waren Momente, also für die Vorbereitung. Bien aimé dans le Seigneur, dans la vie chrétienne, il faut qu'on entraîner Bishop. Das heißt, im christlichen Leben müssen wir zulassen, dass Gott uns vorbereitet. Nous devons passer par là, nous devons être entraînés pour qu'un jour Goliath tombe. Wir müssen diese Ereignisse erleben, damit eines Tages der Goliath dann besiegt werden kann. Et David fut entraîné par Dieu. Das heißt, David lässt zu, dass Gott ihn trainiert. Et c'est pourquoi après on a boma lion, on a boma pousse. Deswegen konnte er dann ein Zeugnis ablegen. Ja, ich habe einen Bären und einen Löwen getötet. Je voudrais dire à quelqu'un, chaque fois une victoire, cela veut dire que ça te prépare pour un combat. Alléluia. Chaque fois, on longa et l'eau. Jedes Mal, wenn ihr Ils ont bon misayo, on a mis tout maman et soya. Das ist zu wissen, dass es die Vorbereitung für Il peut dire Amen. Il peut dire Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Meine Geschwister, Tikanza va bon misayo. Tikanza va lasst zu, dass Gott dich vorbereitet. Pour Ich bin tout le hier. monde, ça n'a pas si quoi. Denn die Kämpfe, die du On longa et on peut tout le monde se voyer. On longa et on. Damit du dann die nächsten Kämpfe siegen kannst. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Amen. À chaque victoire, prépare un autre affrontement. Jeder Sieg ist eine Vorbereitung für den nächsten Kampf, der war. C'est pourquoi dans Wallon, lion, allons y ous. Das heißt, als er den Löwen und die Bären besiegt hat, Goliath, mon voisin. kam dann dieser Goliath. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Amen. Nous devons accepter d'être entraînés. Wir müssen zulassen, trainiert zu werden. Mais quand Dieu nous amène dans le champ d'entraînement, dans nous amène sur les cigares pour s'entraîner, Wenn Gott uns auf diesen Weg bringt, zum Trainieren, cause à la observabilité. dann solltest du kein Zuschauer sein. Au dans la norme à camper, ils ont les Du pieds. solltest nicht zusehen, wie die Ereignisse einfach so Dieu, vorbeigehen. toi, ça entraîneur à participer. Das ist jemand, der am Trainieren ist. Der ist dabei im Training aktiv. Un temps à lui veiller de prier, veiller de Das prier. heißt, wenn es Nachtgebet heißt, Quand on dann dit ist er dabei. jeûne de 21 jours, jeûne de Das 21 heißt, jours. ich faste von 21 Tagen, dann ist er Quand on dit dabei. retraite, retraite. Und wenn er beten geht, Quand on dit culte, culte. wenn es heißt Gottesdienst, dann ist er dabei im Gottesdienst. Tu dois accepter les entraînements. Das heißt, du musst die Trainingseinheiten akzeptieren, C'est ça qui fera de toi un vainqueur. denn das sorgt dafür, dass du jemand, Il y a un moment comme ça, on peut s'en Goliath. derjenige, der dafür sorgt, dass du den Goliath besiegen kannst. Ma soeur, Meine Schwester, on se met ça dans ma zambo. J'ai déjà habitué à ma bist du schon, hast dich schon daran gewöhnt mit den Dingen On in der parle Gemeinde? après 2-3 mois, on va aller au Bexoma dans l'église. Du hast geheiratet und dann 3 Monate später heißt es, du darfst nicht mehr beten. L'église n'a plus nous. In deiner Gemeinde, Au Zambé n'a plus nous. euer Gebet. Et comment il y a Goliath? Es wird dann zu einem Goliath. C'est quoi qu'on essaie? Jetzt versuch mal diesen Goliath zu C'est besiegen. quoi ça y a entraîné? Wenn du nicht trainiert wurdest, Il y a un qu'on essaie. dann wird dieser Goliath dich besiegen. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Amen. Nous devons accepter d'être entraînés par Dieu. Wir müssen akzeptieren, dass wir vom Pas Gott trainiert werden. comme observateur, mais comme participant. Aber wir sollen nicht als Beobachter da sein, sondern wir Vous müssen als allez aktiver Mensch. observateur de l'église, vous allez me poser au talent. Ihr sollt nicht jemand, der Leute, der, Mais c'est un cagnotte. wenn es heißt Wachgebet, Valorise retraite, c'est comme si tu n'es pas concerné. es soll nicht sein, dass du so tust, als würde es dich nicht Il y interessieren. aura prière, il y aura séminaire, il y aura convention. C'est comme si tu n'es pas concerné. Wenn wir Seminare oder große Veranstaltungen haben, dann Oh, ce sont les moments d'entraînement. denn das sind diese Momente, wo du trainiert wirst. Alléluia. Amen. Et qui te prépare à une victoire. Die bereiten dich vor für den Sieg. Ah, mais ça ramène sur le Amen. Je ramène bien. Amen. Makambo nous sommes autant en haut à la chapitre 17, il y a un Samuel. Und dies alles kannst du im 1. Samuel Kapitel 17 lesen. Quelqu'un qui est là, qui a la foi, il doit accepter les entraînements. Das heißt, jemand, der im Glauben ist, muss Tu es au culte, tu es à la retraite, tu es à l'intercession. Du kommst zum Gebet. Alléluia. Tu obéis les prières. In Tu allen acceptes Ereignissen le statt. jeûne de 21 jours, tu es là. Bei der Fastenzeit bist du auch dabei. Je vous donne un exemple. En Afrique, même si je jeûne, je dois aller enseigner, je dois aller au boulot, je dois aller prêcher à l'église. In Afrika zum Beispiel ist es so, wenn wir trotzdem fasten, bin ich trotzdem mit meinen eigenen Berufen À cette beschäftigt. attitude de jeûne. Donc, ah, aussi, on a beau ça, mais ça l'a mis balai. On a beau passer pour la salaire de déjà. Das heißt, wenn ich hier dazu 2 Jobs habe, während ich faste, ist es für mich kein Problem.
Denn ich habe gelernt, in meiner Zeit, wo ich nach Hause hatte, bin ich dann trotzdem lehren gegangen. Und dann, wenn ich zum Beispiel bei der Probe war für die Gemeinde, gehe ich wieder zurück zu lehren. Und dann gegen 16 Uhr nachmittags bin ich und in dieser Art und Weise bin ich trotzdem weiterhin am Fasten. Diese Trainingseinheiten musst du akzeptieren. David wurde trainiert. Quelqu'un qui a la foi doit accepter les entraînements de Dieu. Jemand, der im Glauben ist, wird akzeptieren, dass Gott ihn trainiert. Amen. David, à part les entraînements qu'il a acceptés, il était aussi obéissant. Also, der David war nicht nur jemand, der trainiert wurde, er war auch jemand, der gehorsam war. Das heißt, er war immer gehorsam. Comment toi tu n'obéis pas à ton père, tu vas obéir à Dieu comment? Comment tu peux obéir à ton pasteur? Tu dois commencer à obéir tes parents. Tu vas obéir ton pasteur et enfin tu vas obéir à Dieu. Alléluia. Ça fait partie des atouts qui a fait que Dieu puisse regarder David. Parce qu'il était obéissant. Gott hat ihn angeschaut, denn David war gehorsam. Comment expliquer? Ils étaient 8, mais 7 étaient à la maison, lui il était dans la brousse, dans la forêt, en train de perdre des brebis. C'est qu'il était obéissant. Das heißt, er war gehorsam. Alléluia. C'est pourquoi quand vous lisez le chapitre 17 au verset 17 à 20, das heißt, wenn du ab Vers 17 vous voyez, son père lui demande da wird dem Vater de laisser gesagt, d'abord le brebis, d'aller déposer de la nourriture chez ses frères. Alléluia. Qui combattaient pour Israël. Obéissant. Das heißt, er hört auf seinen Vater, er nahm das Essen und hat es seinen Brüdern gebracht. Warum? Weil sein Vater ihn gebeten hat. Amen. Nous devons être obéissants. Même dans ça, si tu n'obéis pas aux lois, aux ordres, pas aux lois, wenn du nicht auf die Regeln achtest, dann wirst du auch sagen, Deutsche sind da auch kritisch. Das heißt, wenn du diese Kündigung siehst, dann war es das für dich. Qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Amen. Soyez obéissants. Seid gehorsam. À partir de la maison, Und das schon von zu au Hause. travail, Dann auf der Arbeit. à l'église. In der Là, en ce Gemeinde. moment, tu seras aussi obéissant. Dann, wenn wir das auch Dieu va nous regarder. Dieu va nous choisir. Gott schaut uns an. Ça va utiliser biso. Denn Gott wird uns nutzen. Quelqu'un qui a la foi, il va être obéissant. Jemand, der den Mutu Glauben ala hat, lima azakana mutus. der den Glauben hat, der ist jemand, der auch gehorsam ist. Atosa na mabot, Er hört auf seine Eltern, atosa na pasteur, er hört auch auf seinen Pastor. atosa nzambe. Und er gehört Comment atosa mabot de atosa nzambe na zondi mabote. Wana usokosa. Comment atosa pasteur de atosa nzambe. Wie kann es sein, dass du Gott gehorchst, aber deine Eltern oder den Pastor? Alléluia. David a été obéissant d'abord chez eux à la maison. Das heißt, er war gehorsam schon bei ihm zu Hause, der David. Qui peut dire Amen? Qui peut dire Amen? Amen. Et enfin, on peut obéir maintenant facilement aux promesses de Dieu. Danach kannst du dann das, was Gott vorbereitet hat, dann auch gehorsam befolgen. La nature d'obéissance, et ça, Denn die Natur dieser Gehorsamkeit, die steckt schon in dir drin. qui peut dire Amen? Amen. Qui peut dire Amen? Amen. Est-ce qu'on peut lire Lévitique chapitre 26? Nehmen uns hier Leviticus. Lévitique chapitre 26, verset 3, verset 7, verset 8. Und zwar Vers 26, Kapitel 26, Vers 3, 7 und 8. Ah. Alléluia. Soyez obéissants, bien-aimés dans le Seigneur. Na poto bandimi batosa na suma pasteur. Kokamwa. Yebisa moninga kokamwa.
Diener Gottes. Es ist wirklich erstaunlich. Du hörst nicht auf dein Pastor, wie willst du dann auf Gott hören? Das ist wirklich genug. Écoute ce que la Bible dit, Lévitique chapitre 26, verset 3. Si vous suivez mes lois, et si vous gardez mes commandements, et vous le mettez en pratique, 7. Vous poursuivez vos ennemis, et ils tomberont devant de vous par l'épée. 8. 5 d'entre vous en poursuivant 100, 100 d'entre vous en poursuivant 1000, et vos ennemis tomberont devant vous par l'épée. Alléluia. Dritter Mose, Kapitel 26, Vers 3. Wenn ihr euch nach meinen Anweisungen richtet und meine Gebote befolgt, werde ich euch mit Segen überschütten. 7. Ihr werdet eure Feinde in die Flucht schlagen und mit dem Schwert niedermachen. 8. 5 von euch werden 100 vor sich herjagen und 100 von euch 10.000. Eure Feinde werden reihenweise vor euch umgehen. Amen. Yoga, soki bolandi mibeko nanga, balanda mibeko naza. Das heißt, wenn ihr meine Gebote befolgt, kotela banzena nza bala mutambola la banzena naza. Gottes Segen soki bobombi by tinja nanga, makambo na so sabino kosa. Wenn ihr meine Anweisungen behütet, d'abord kolanda mibeko na Nzambe, beko bomba mibeko na Nzambe, das heißt Gottes Befehle befolgen und diese auch behüten. Soki botie yango na misala, donc soki bosaleli makambo ngo, ndenge na Nzambe na so sabino. Und wenn ihr das alles, was ich euch sage, in Praxis einsetzt, c'est d'abord kolanda mibeko, donc c'est-à-dire koyoka, qu'est-ce que la loi dit? Erstens, man hört erstmal, was die Gesetze sagen. Il faut garder cette loi, il faut s'approprier de la loi et comme makambo na yo. Und dann diese auch für sich zu nehmen und zu behüten. Ya misato bandi ko salela ngo. Und dann als drittes, dann aktiv damit zu arbeiten. Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, vous et cause de sauter, chami se sauter, soit et ngulu et sauter. Chipanga et sauter. Hein? Ah, Chivanga? Donc tu fais ça compliqué, français ça bien fait. Chivanga, c'est la procès, Chiva et Ngulu. Ils sont pas là,